Etek godok, guys. Godok-godok. Lah. Dari ma ko? Dari anu. Manga ko? Manga kalian baduduak-duduak siko ko? Iya, iya. Ndak batatangka je. Tiga, asai lah, dua, beko ang amasai dah mak dia tu di rumah. Satu. Kau tadi mah. Kau manga lah baduo tu. Oi. Oi, manga. Anu, Pak, paja ko tadi dapat, ado etek-etek jaga lamang lah godok tadi tu, dibaok, tengok urang kecek ni, urang magiah awak makan, tibo amak tu maminta pitih. Pitih wan ado dapat doh. Indak lah pitih dapat, awang cakak ni, bunga dah, nama dia dah, nama dah. Nama dah, kami pitih dah, nak iyo godok urang tu. Dia masai dah di rumah kau tu, mah. Oh, jadi gara-gara ndak mambayia godok urang ko? Iyo, Pak. Etek ma, ma etek ma? Etek tu di situ ai, Pak. Aduh, aduh, seh. Bacewek kalian baduo? Indak, Pak. Bakawan, Pak. Ah, Pak, bayia, capek. Itu doh. Iyo. Lu, dia bagi angko? Iyo, Pak. Lagian dia jam-jam itu, Pak. Ko sian mah, ko kano ko. Inyo malarian tendoan tadi, Pak. Yo, kecek ni amak ambiak godok. Kiro urang jaga urang. Urang siko salah. Makasih yo, Pak. Yo. Lah. Yo, Pak. Pulang, makasih yo, Pak. Be, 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 be. Duduak, duduak baduo di siko. Kama tu, oi? Bali godok. Umi godok tapi sinan. Sinan, yo. Ai, lah, lah. Yo, aduh, saya. Capra, lah, kalau jalan sudah lah, weh. Sila menyuting, sadang, weh, tadi anu tadi. Oh, lah, kan lah kali kecil, sehingga boleh nampak orang lain doh. Ulang liak, ulang liak, ulang. Ini tinggi. Mamacik kamera lah. Tagak je, neh. Jalan-jalan main nampak tu mah. Ane pecak jadi bos Supra. Awak jadi bos Supra kan pembantu awak. Iyo, kan itu asisten. Asisten. Awak kan jadi asisten. Lah. Dari manga apo, Jo? Manga tapi, manga sinan, tapi jadi manga sinan tapi siko, kalian baduo siko. Ah, ulang sinan liak. Ndak ado, ndak ado di situ. Ndak, capek lah bayia tu bajalan ka tagak tu je, ndak ado, ha. Tapi kan bayia tu lari mumen ka sinan. Tapi siko, cewek. Oh, iyo. Ah, tagak. Oh, jadi pitih deh, pitih deh. Tapi nampak tadi sampai ma? Bayia wak bagi duo je pitih. Beko kan apo dah mak tu di rumah. Beko, beko. Cubo caliak sampai di ma ending video tu. Cubo, cubo caliak situ. Berarti pitih lah, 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 lah. Ulang lah, dah. Tapi lokasi emang cocok untuk apa, nah? Cocok untuk villa. Iya kan? Iya. Minta pitih. Oh. Mau bayar bodoh. Emang kayo ko. Jadi Sapra, pitih di Sapra, awak kan bos. Minta apak ko menyuburkan.